dans une petite ville anglaise, tout le monde connaissait Mako. Riche, élégant, toujours souriant. Il roulait dans des voitures de luxe, portait des montres en or et donnait aux pauvres comme un roi généreux. Mais personne ne savait d'où venait tout cet argent. Même sa propre femme, Caro, n'en savait rien. D'où vient tout cet argent, Mako? Il répondait toujours avec ce même sourire étrange. L'argent aime le silence. Les voisins murmuraient. Trafiquant? Escroc? Magicien? Certains disaient qu'il avait vendu son âme. Mais il offrait l'aumône, priait en public, et personne n'osait lui faire face. Jusqu'à ce rêve. Une nuit, Caro rêva d'un coffre plein de sang. Un hurlement, un corps ligoté, un chuchotement qui disait « Ne cherche pas ce que ton cœur ne veut pas voir ». À son réveil, Mako n'était plus dans le lit. Elle regarda par la fenêtre. Il montait dans sa voiture, les yeux sombres, la mâchoire serrée. Elle décida de le suivre, en silence. La voiture s'arrêta devant un vieux cimetière oublié. Un lieu que même les oiseaux fuyaient. Mako descendit, ouvrit le coffre. Et là, Caro vit l'horreur. Un cadavre humain, ligoté, recouvert d'un tissu rouge, reposait là. Elle mit une main sur sa bouche pour ne pas crier. Mako sortit une boîte en bois sculpté. À l'intérieur, des pièces anciennes, noircies, étrangement brillantes. Il en posa une sur le front du mort. Puis se mit à murmurer dans une langue qu'elle ne connaissait pas. Les arbres frémirent. L'air se refroidit. Et Caro sentit une présence invisible derrière elle. Elle sortit de sa cachette. « Mako. Qu'est-ce que tu fais ?» Il se retourna lentement. « Tu ne devais jamais savoir. » Il s'approcha d'elle, ses yeux devenus sombres, presque vides. « Chaque richesse vient d'un sacrifice. Tu as toujours gardé le silence. Maintenant que tu sais, tu fais partie du pacte. » À ce moment, des voix s'élevèrent de la boîte. Des mains invisibles sortirent du coffre. Et soudain, le cadavre ouvrit les yeux. Caro tomba à genoux. Ce n'était pas un inconnu. C'était son frère, disparu depuis 2 ans. Mako dit froidement. Il m'a offert 10 ans de richesse. Tu m'en offriras 10 de plus. La boîte s'ouvrit d'elle-même. Le cri de Caro se perdit dans la nuit. Depuis ce jour, plus personne ne l'a revu. Mais le coffre? À chaque pleine lune, un cri y résonne. Un cri que même l'or ne peut faire taire. Ce qui brille vient parfois d'un cercueil. Et l'argent maudit est le plus difficile à dépenser.